Manipuri Wari Pambi Selena Tabiriba Pumnamakku Amuhna Taram Noksari Ngasi Sumayam Gidamakta Warimacha Amukhaktang Puduna Laksari Warimacha Sigi Mamingna Onthokpanida Karibu Kannariba Warimacha Sigi Aibi Ngangbam kumudini taminnasi warimacha Onthokpanida Karibu Kannariba Wari ase ine saubitongi sa hotel da sa thakpa lenglakpa kanagumba amana fagi oi asumba oi lirambani ine saubitongi sa hotel ase piktak taujarabasu adumak mi chili haiba yai thangnabada phamliba indon ketuki gi hotel adudadi angang khara natana thoidokna sa thakpa iu urude khangde mamingsu ketuki kawi aduga mahangna ngangthorakpa wahi wata su kosi ithang thang bagum tabada inung nungaite mi ataidi khangde ko mase aigi pungningi wani nongmadi ayuki sa thakpa mi su fanayamna tilli khanghaudana ine saubitonga indon ketuki ga makhoi ani tapna tapna kari no asum ngangnarambadagi kholwang khannarai adudagidi adum khut thanarai masamana phoinarai miyam sangduna khamdokpa ngamkhide is akibagi masakni nupi khanabagi saktam asidi saraba kalen thagi matamda akang basaru maina mairi thokna maisak fana wangkhat tuna nungsit mairam yengduna sakpagumbani pung kharagi matungda tapna khanaba tokre makhoi ani hanagum amuk cha thakpa la iba mioi sing adugi cha piraduna magi pendabado phongdoknari amana amabu hunduna ngangnari aina sa glass ado tapna pairaduna ine saubitongi saubado fatharaduna hairui ine saururanu to miyam se nungaitre saubugi mahutta kari wahudagi khanaribano haibadugi maramda khara wari liyudana aigi wahang aduda ine saubiton kari khalurbano khangde tumina ngaihak leiruraga magi wari haurai makhoi ani haibadi ine saubiton indon ketuki khungang amatagi ningolni laikai di tongali ine saubitona mamang laikai ni indol ketuki na maning laikai ni sahida indol ketuki na kharayam na halli laisari ngai da indon ketuki na ine saubiton bu magi marau nupada lainaba yamna katna honabado ine saubitona sungya yakhide indon ketuki maithiba nangki madudagi mahakna ngasi phawba waruri bani adubu wafamase ine saubiton di thoidokna ningsingludre maramdi mahakka nungsinazaba ma masaunuda luhong khongdongduna masa mamau lairabani magi sa hotel asidi adum matam manghanba pamubadagi famlibani khara khajiksu kanajai haiduna masida indon ketukina pangkat takalai aduda natana khanabasu tatana hawi inegi wari se tariba kanagumba mahak aduna asumna hairai nungaiteda inegi wari se tabada adubu ine haukiba thodokpo adum ningsingduna warau puklauna fateda aikoi se nongmadi soidana satkidaba ngaktani aduna hinglingai matam asidadi haukrabasing ado kauthoknaduna nungsi sanana laiminabasu miyoibagi awangba thaki lisatni natrane adubu mase araibadi natte aigi laikaidasu ngarang nahal thodok ama thokki thodok to sahi lisang sitna imung manung nungaina dabagi thodokni aina khalli sahi lisang sitna nungaina dabagi wahau kari waribu oirigaba thangnaba mikupta ine saubitona kanagumba mahak aduda sa glass ama piraduna hairai kari thodokno ne bungo nakhoi lekai gi wathok haibabu sumdawani ne nahaldo tapisaki masanupa amakhak yaujaba nongjaido police na pharaga pukre aduna nini chanba numita seloina lak manga amasung lau natraga ingkholgi pata purau amadi laingak loisangi thabak tawba mi amasu purau thadok pige sini paw se tabada tapi sakti adum makok paiduna famkebadagi haugatpa ngamdre ine tabopi kapanatana atopa lambi laite mangani sanbada wayal sangda puthoi wayal sangi wayal mapuna nongjaido punsi chupagi oina thabak subagi chairak piduna kaisum sangda thamkhre tapi sakti nupani na khara fai
masagidamak warabasu khangba ngammi. Inep tabo pidi yengba ngamdre. Mahak yamna ware kaptuna talaire. Kaidawrubagi mahak kaisum sangda laibano aina tapna hangkhibani. Aisu thoidokpa kupa marol di khangde adubu ine aduna haibadi magi machanupa aduna nupi masa laisabi amabu namduna selui haibra pharui haibra aduda nupi masa aduna isana yade haibadagi mama mapana wayel sangda wakat che thaduna wakat pajani kuine sahi kaya sangna wayet taunaraga aroibada wayen sangi wayel loisangi wayen mapuna machanupa adubu phadok pire adubu amaromda amuk makhoina wayel ado yaningdaba lairagadi tha ahumgi manungda awangba wayel loisangda wakatche piselaga wayel tawbiyo haibasu yai haina takpirai adubu ta pisaki imungdi nongmagi thabak suraga saratan imungni lairaba haibu haina laiteng oina hingjabani kadaidagi taret senna awangba loisangda wakalugani aduna macha ado kaisum sangda laiba tai asuk lairaba mahakti kaidawbagi migi mapol huraluriba aina sat haidokhi hoi chumi mahak marangi matung ina chairak phangpham thoi amaromda amuk magi su pendaba sauningba ama laibadagini karino ne pendaba haibabu sumdawbani mapa haktaktagi masa haktakta laman singnai haibaduni ta pisakka ta thambauga laikai khawangni makhoi animak a imphal dagi lau mapu singdagi lausan tamlaga lau uba ngaktani mausa dagi hauna sanarakpasi lau mapuna yana basatpa haibasi haunai laufam ado masamakini khanduna lau pali lau uribaduna phaukhaktada natana laufam adudagi phangba pothok nga oiro kari oiro laupuda thinba chatnai laupunasu lau saliba singa nungsi sanana loinai natrabadi phauthok halli haiduna sahigi phau karakpada ningai taunaduna phau bora suna phangde ta pisak amadi ta thambau makhoi animak lauyam chaba laupu amagi lau ubani lau pulli adubu pari khaidokna duna ubani nongma nongju thagi matamda nong kanna suduna nga yamna phaba jani nga phana balu thombagi lauri kakpada henjinna ka i kakte haiduna khanabadagi thanga hainaduna khut yaunarakpadagi ta pisak sokhi adubu ta thambaudi macha yamni mi kaya usitte lau sanduna uzarabasu machinjak chai numito ta pisak to macha apisak amane ine tabo pigi damak khallaga tusonna maning halli nongma macha nupa nongyaina pakhang pungkak pharakpada wari oina thodok ado ine tabo pina macha warakpada yaukhokhi nongjai thamoi sokhi laman khumge khanki mapabu laksa khudum chankhibagi amaromdasu ta thambaugi imungdusu adu mangai thodok ado kawba laite magi mathamoi nungda lotsinduna kisiki duna thamli asengba tanja ngainari matamgi matung ina ngasidi masasing saurei mapung phare ta thambaugi machanupi lairang tol mabung taret ki manungda naitom satchabi lairangni mamingsu lairang ton kaujai yamna nungsina mabung amadi mama mapana masagi sahi kon sure inkhalakpagi haunasa masak phajai haifet changkhona phajare mipum khudingi miyengpham oidaba yaudre ta pisakki masa nungjai su adu mangai lairang tondagi sahi ani muktani hallibase makhoi ani laigai angang ni adum tinai school chanminai marup mapang oina laikai gi thabak thoram adum yauminai thoidona wakhal fattaba khanade lairang ton nongjai haiduna ming adum kaunai toman nongjai gi punna school taminaba marupni mahak lairang ton bu yamna nungsijai lairang ton asu toman bu nungsijai pamjai mahak lairik phabat mahiroini oja masak khangna challi lamchat sajat phaba mahiroini masak matau chang kholi nongjai ga toman ga itau kaunai makhoi ani gi nungsi mapau nongjai na puthok usin tawi mausa lairembi gi khutsemni inkhalakpagi matam haibase apapatta khangde makhoi ani gi aningba apa mana lamjing oiduna senbagi matam thanai toman ga lairang ton ga makhoi ani senbagi numit ase nongjai khangi numit asini nongjai na khut thek tu ngai rak pasu numit to mi khut ka lai khut ka chap manai haibaduni
korau hanbana nongchup chingtol la hek lot khibaga lairang ton toman ga haina khibagi matung ina yumdagi sen ba thorai toman na nongjai khoidagi lairang ton puduna satkadabani natraga nongjai na lairang ton bu khulgi khundol phauba thindokpi gadabani amaromda numit ado lairang ton gi laibak thiba pungpham oyu tamkhraboi nongjai na mobile phone da pau pirai nang payu haiduna tomana tawrakpa phone ado lairang ton da pi lairang ton mobile phone paiduna wari sanai lairang ton wakhal khara nungaite adubu kamdauni haujik nongjai na awang khundol phauba thinbiba tari maramdi toman gi gari yadre itauna khara magi nungsibi lairang ton bu pubirau asini dana matamgi khongsatni mamli tawre kamdauna makoi ani asikpa sanglaba lambi aduda satpa hore marupna marupki mateng pangbani lairang ton kaisu khallude mangda satlibi lairang ton gi ningthirabi saktamna nongjai gi thamoida kari khalamgani haiba khangde asomda ngairiba tomansu mataw nongjai gi pungning khangde nongjai nongma mamana mamita mapi hek taba makhai likhiba ta pisak amadi ta thambogi wari do khangning ningsinglai mahak saurai asum sauba hengelai pungning phathaba ngamlakte laman khumge khalai adudagi khanghaudana pamba kaijawgi matawgum mamangda satlibi tu solabi lairang tonbu tunglomdagi supkon konduna pharaga lambigi nakanda hauriba asongba mongsongda pusilli mi sikpa amambagi khudong chaba lauraga lairang tonbu lekhoktagi heklaga nongjaigi napada sillubani tu solaba mama mapagi lamanado chamjarabi lairang tongi mathakta takhibani khantha hodaba mikupta laman khumningbagi wakhalna ngauraba nongjai ngasidi wayen makokna kaisum sangda thamkhre nungsiraba mataw tomana nongjaibu punsigi oina waruramgadra lairang tongi punsi iselna kamdauba wari liriba kanagumba mahagado aigi wahangda magi wari lepkhre thakliba sa glass ado table da tapna thamlaga haugatkhre ine saubiton ingak ngakna mahangna satkibado yenghauri soli Onthokpanida Karibu Kannariba no